Manipuri Wari Taminnasi YouTube channel asida Wari Tabirif Singbu Hemchandra Soibam na taram nok sa bagaloinana noluk nukurumjari. Hauzik mayam punna amuk Taminnasi room number 23 haribu Wari asigi mapan suba saru. Wari asibu ibirakpa Susil Themzz. Lay made angawbigum layre. Masu koisa chatlaga thiba yauri yumda potharaga layu haibasu sungyamak jade. Lensu laisna thiba phangdabdagi chagani thakani kaukre. Sanasu mangai mathanta tumin wakhalta nungaitana lairami. Maibi disu laktuna kamai tawbano tanarami adubu laisnana thiba sungphang phanglaktabduda mayamdu kari tawgani haiba haifam khangnadre. Numidang wairam oisilakle maibi adusu magi mayumda hankre. Laisna hek phangbaga lau hairami. Sanaga thembungasu makhoigi renta amukta chatlukhi haiduna hankre. Tolensu police station da chatlaga paulorukhi ke hairami. Lay masu chatpa yaba thiruraga len ga loinana mayumda halakle. Lenna lay mabu thilakpani. Lenna ima aishu amuk chatlukhi ke. Imanaba kharasu horukhi ke. Aduga laisna pu phangnaba thigani. Lay mana kappi. Isado ngarangdagi karimta chakhidribane. Layma sut kappi. Lensu haipam tawpang khangdraduna mapi chenthare. Makhoi animak ngahak kapminare. Numitsu mayum changkhrabani ngahak leirabadi mamlak lagani. Lensu chatlage haiduna makhongdu kanthok hek tawbaga layma kaplambadu chapleplaga ngakna hairi. Karino taribase. Len thange tawramba makhong adu chaplepi. Len tabra makhonlase. Lensu manadu thangkalaga tai. Ngahakti pungchikchi. Nupi khonjel amana nahayabagi makholni taribase. Ima imungdagine taribase. Asibu laisna natro. Mane ai isa nupine. Layma phuk hogalaga imungda chensen ki. Lensu mangai laymagi matung inaduna makhol adu karomdagino haiduna koiti thirami. Mathakta amuk mali mathakta kai. Makhada amuk mali makhada kumi. Karom nakaldagi taribuna haibdu sengna khangdre. Mamana masabu kaukduna imung aduda koichen cheli. Lensu laisna asi haiduna kaurami. Mamai thangdadi makhoi imugi sana mahiromdagini haiba laymana khanglakle. Changshinduna yenglubda laisna sana mahida hiptuna naheraga lairami. Masagi matawduda mamadi pakhaladuna hekta chensilli. Aduga masabu chetna konkhatli. Laymana isa thoibi karino tawribu matawsibo. Nangmu kaidawrabage imada hayo. Layma kapchai masana gyan mangladuna tawramlibu mataw aduda. Lensu changsilakle. Ima maibigi manakta puje. Ai sanahoidasu pau pikrage. Asumna lena sanahoidasu phone tawduna kaukre. Sana phamlamdagi phuk haugalli. Thembum kauge haiduna mayadu hek kabaga makhut makhong mamai masa pumba chaplepi. Mamit khaktamak yengba yai masa ataidi amata lengba yadre. Phajankre. Sana karisu tawba ngamdan lay. Tanjaduda thembung su changlaklammi. Thembungna amuk kaidawre. Sanana mamit khakta khaplaga masa lengdabduda thembungna ngakpoi kaiboy sanada thajilli. Thembungna hek sokpada sana normal da amuk hanjilli. Thembungna kaino tawramni dubo. Sana masilda tapna kaino hojiki dubo. Isa se lengbu ngamdrine. Aina tawgena tawbusu nate. Sana karisu panthadare. Thembung chachi laisna tu leire. Thembungna kadai ta leira maike. Khangde mayumda chasilao. Makhoi anisu yamna thuna laisnagi mayum yoksilakle. Tolensu laymana kaubadagi hana yoroklamme. Tolenna nakhoi yoroklabra chatnaba tawsi hojikma. Sanana len kamain tawramlebano. Lenna makhoigi sanamaida taduna leiramane. Likto puthoroklo laisna se gyan tadribane. Thembungna as mawng amanine. Sanana magi pocketagi lik adu lakthoklaga laisnagi mangakta hukchilli. Laisna khudak aduda gyan lakle. Laymana chatse kharatu pung taru khara helakpa adwaida makhoi maibi chandrikagi mayum tamna chatkre. Laisna ga loinana asumna minute nifu mangar muk thoraklaba matungda maibi chandrikagi mayumda yaurakle. Laisna pu pusilaga makhoi changlakle. Maibi adusu thorang pumnamak semsaduna lairame. Magi haijaba pumnamak pangthoklage khallaba mali. Maibi aduna laymada thong adu lonsilu ibema thaliba barap pumnamak muthatlu. Aduga nangna nak yata lairiba candle sing ase loina mai samu. Laymana phagani ima. Maibi na tolenda amuk nangna
thong adu cheksinna senau thong ado hangba yade to len na hoi ima maibi aduna amu hairaklami len sana nakoi anina ye thangba asomda phamu aduga leisna na oirom sida phamu Thembung na ima aidi leisna gi pabunga nangana thong adu senaro Thembung na hoi ima maibi duna hairi budu makoi loinamak na illi maibi duna leisna gi makutu pairaga mamitu isili aduga mathanta machinda haijarai ibema asibu lining thoksana mai amati leimaren sidabi anina kanbirambagi hainingai leitana thagatsari lining thongna leisna da sinarakpa kudingmak aina pangthoklage nakoi aumak namit ado isilo aina pangthoklo haidri phawba nakoi namit pangba yade karigumba soibadagi mit pangkiba thoklaba mit pangliba misak ado kudong tigani aduna nakoi khara khanglo ngayaktangdi aina lai sonba hek haubaga karigumba kharadi tawraklagani adubu nakoi khanguko makoi ahumak hoi ima aduga nakoi ataisu wa amata ngangbirkanu aina hairipse soyhalakanu maibi ado mamit usinkre makoi ahumsu mamit usinkre lai khoiramba hek haubaga sanagi nakaldagi angang amana tapna sanagi manakong mayada kaka aibutin biyo sana khangpre khangi mamit adu pangi hek tawbaga maibi aduna sana namit pangba yade tanza aduda Thembunga tolengana senari bathong adu mapandagi kanna ilaklami aduga ka aduda thaliba candle sing adu amamamta muthalai maibi aduna ibema mutliba candle sing adu nangna amuk maisamu maibi duna mamit usilaga wa mathang hairakpaduda ka aduda leiriba mayam adu ngakpana kham thengnakre angang aduna kaka aithin biyo haibne sana mamit pangde adubu angang amana mabu kaihoribaduda ma leibadi ngamdre mamit pangningbana yadrabani adubu maibi duna haibagi matung inna pangbamakti pangdre ngahaktuda nonglei nungsit akanba lakpakung ka adugi manungda angakpa mawong ama tawrakle makhoina leiriba ka adusu mapandagi yamna kanna thong adu nangkhairage haibagi matagum ilakli madu thingnaba hotnabada tolenga Thembunga humang kangba haibadu oire tolena yam kaline he kanabu oiri leimana hairaklami ima maisi senaba ngamdre sukhatpaga mutpana hale leimana maisingdu sukhatpa khuding hekta mutli angakpani matawdo maibina mulabusu hanjin sukhalu makhoina ngamhanba yaba natte angang aduna amuk kaka mitpango aithin biyo haibane angang aduna wa ngang libdu makhoi mayamdudi amatta taba uba natte sana mathanda ni tariba angang aduna kaka namitu pango sanana sauna kanano nak kedo bulakpuno ha angang duna aithin biyo kaka karigi kadai da thindoiba chakro chalo nangna aigi punsita asuk yam jelibase karigino sanana mathanata wa pangang da ngangbududa mayamdu ingangna yengi lenga leisnaga su mamiti uishili adubu sanana nganglibdo makhoi anisu loina taribani tolena kanagano mana wari sanari tanja chadana karanda ngangliba Thembungna hairaklami babung ma ngawrabane masagine tolena kainone haribsibo yam hena khanjin birunuda guli charibane ka adugi makpandasu nungsit kanna sitpagi makhol tarei makoina khangdabagi wani mapandadi nongma mapaisu atiyada pairaklabani nungsit adusu asuki matik kansilai yum adugi jinga sing adusu makhol thokna lengba horai Thembunga tolenga thong adu adumak cheksinna senari leimana mai chukhatnaba honari maibiduna mamit usilaga machilda murum soli lenga leisnaga su makhut chetna painaduna mamit adusu chetna uisinduna maibi aduga hek mayok naraga phamli makhoi anigi nakalda sanasu maibi chandrikaga hek mayok naraga phamli sanagi nakalda angang amasu leptuna leiri makhoi kanamata nadi uramde thong kanna ilamba adusu ilakhidre nungsit kanna silamba adusu silakid maibi adu mamit tapna pangthorei aduga hairei thoglaklo nathongna leirabadi taibang miyoibagi mimangda karigino pangdaba amagum lona tumin thabak tawriba nakhoigi pendabado hairaro ngaihakti pumchikchi maibi aduna mamai adu leiduna yengi leiriba khara adu natana ahenba kana amatadi ude nakhoi ahum namit panglo yare makhoi ahum maibi aduna hek hairakpaga
uisilamba mamising ado pangthorei sanadi mamit hek panglakpaga magi nakalda yengi kana amatadi leiramdre masado haugat ke tawi sana haugat pa yadri maibi aduna hairakpan tanjaduda phanek mayek naibi setpi nupi amaga phaijom pumyat letpa nupa amaga makhoi mayamgi mitmangda lep leire leisnana matai thangduna phamlambani leisnagi nakalda makhoi ani leblakpaduda leisna khangprek khangduna lenlomda haijele lensu masadu hainadraduna maning halli sanasu ingangangna nupa nupiduda yengi leimaga tolengasu changsinai thembungna tolenga leimagagi marumda lummaga lei makhoi loinamak masada akiba phorami amadi ngakpasu phorami nupa nupidu mamai loina nonthaduna leibana masak adu uba phangdre maibi aduna nakhoi ki apamado hairo karigino nakhoi anina makhoi ohum sida kihan khangaliba nakhoi na pamlibse karino amuk hana yetlagano nupa nupidu hoi mai haide tumina lepi maibi aduna hairo nakhoi ki apamado somda tapna leimana moi babu kari matau na tawri basibo tolena kari sukhan kari mat tawroi sumna tumina leplaga leiramba anidu mamai tapna non khalai makoina mamai adu hek non khalakpaga ka adu da thalamba mai pumnamak loina mutkhre ka adu pumamami leimada maibi aduna hairaklami ibema mai chukalo leimana makhet adu hek khyatpaga mai khet ki mangalda nupi adu phat mamai thangjilai leima khangpek khangladuna makhutna pairamba makhet adu leimai da takre kanna lawi tolena hey kaidorogine leimadi lawbu lepte mambanina kari amatadi udre mayamdu nungsa thinare maibina kaidorogine leisnana amuksu ima kaidoroge leima yamna wana ai samse thado madu hek hairambaga leimana lawriba khonjel adu ka adugi akoibada question chena lawbugum mamangda amuk maningda amuk tarare makolsu sum kansilakpadagi tolensu tawphang khangdana magi nupibu pangkauda kawi maibi adusu masinda murum sonba lepte tawriba matawdu mathak makha mathong maram khangdaba haibadu oire imamamna leiramba ka ado sanana magi phone gi flash ki light tu thalakpada pungan ngale leimana lawriba mapadu tanaraga phone adu kapi mayamdu mamit mana lawthokre phanek naibi setpi nupi aduna leimagi masam adu pairaga lak laktana koiching chingi leisnana ima tolena leima tolena changsin ge tawda nupa aduna tolen gi mangak samdu tap pairaga phaklang leiriba adomda langsin manak nakpada leiramba yot amada thengjanduna tolen su khudak aduda gyan mangkhre lenna ima maibi asi amukta yengbiu leisna su mamagi manakta changsin ge tawi maduda sanana pharaga khame maibi aduna magi manakta leiriba taxi adu tap paikhatlaga maduda yawba ising adu ka adugi akoibada chaithoi matamduda ka aduda leiramba nupa nupi anidu swai mangkhre leisna su taraga leiriba mamagi manakta chensilli mamadu konduna kappi leimana kakonu ibema ima karisu tawdi thembungna tolengi masa pairaga nomi tolensu gyan tapna lakle lena kyang kuina ekoi asumna tawkidoino sanana ima karisu tawraroidra tanjadu da ka adugi awang thangba adomdagi nupi amana khana noklai masinda marol khangdaba amasu makhol hauna nganglai makha thangba adomdana pena khangbagi makhol tarai maibina loidri asumna irai laina makoibu maithiba pi sanana adudi ekoi hojik kari tawkidoino sanagi makhuttu angang amana tap pairai kaka aibu thinbiyo sana khangprek khangladuna makhut adu kalli maibi aduna kaidore sanana yengbada leiramdre angangto sanaduna angang ama aigi itung koin innaraga leire sanana hairi du tabada mayamdu ingangai maibi dudi khangi sana masadu khangprek khangwandana itak thakkat pagumna tawre makhoi minute ani humdi tuminna santi oina leirami maibi aduna nakhoi muna taw ai mayek sengna hairage thawai anina len leisna amadi sanabu asuki matik maram aduna nakhoi khudong thiba tanaba hotnaribani thawai anise noina haibugi matung inna len ga leisna ga gari na thengloi haiba
ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯕꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯄꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯛꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪꯂꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯧꯈꯤꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯞꯊꯈꯣ ꯂꯩꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯈꯣꯏ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯊꯨꯕꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯐꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯂꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯃꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯂꯦꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯛꯇ ꯁꯣꯏꯗ ꯉꯥꯝꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯇꯩ ꯈꯟꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨ ꯐꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯏ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯖꯟꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯇ ꯁꯤꯟꯅꯩ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯁꯤꯖꯜꯂꯨ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯕꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗꯒꯤ ꯖꯟꯇ꯭ꯔꯗꯣ ꯊꯥꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯆꯟꯇ꯭ꯔꯤꯀꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝ ꯊꯣꯛꯏꯒꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯅꯣꯡꯒꯨꯝꯅ ꯃꯪꯂꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯅꯣ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯊꯦꯡꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ ꯁꯅꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯂꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯍꯤꯡꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯂꯣꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯁꯥꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯉꯩ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯁꯤꯗ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯀꯗꯣꯏꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯨ ꯄꯥꯗꯦ ꯖꯥꯠ ꯖꯥꯠ ꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯂꯩꯍꯧ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯍꯜꯂꯦꯀꯣ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯅꯦꯌꯦ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯅꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯂꯀꯛ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯀꯤꯖꯔꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯔꯨꯔꯣ ꯑꯧ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯑꯩ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯒꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯩꯃꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕꯅꯣ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯕꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯂꯨꯝꯗꯦ ꯐꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯦ ꯄꯨꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯅꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯝꯃꯔꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯨꯆꯣ ꯍꯣꯏ ꯂꯩꯃ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯂꯩꯃꯅ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝꯁꯦ ꯈꯔ ꯊꯛꯁꯤ ꯑꯝꯇ ꯄꯥꯏꯌꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯆꯪꯉꯛꯑꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯂꯥꯅꯤꯡꯉꯝꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯄꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯝꯃꯔꯣꯏ
matam yam mangan gano study da pukning changbana paradra khale leisna na hoi ima leima macha gi ka dagi thokre leisna na hello len na kai hairam ni no imana exam kuidre larik pa na ba haibane exam ki preparation tawba hoba yare pare aisu thamage horin tawrage hoi thamage len phone thambage magi phamungduda hippi wakal nungai thokpadi ngamdre ngarang ngahangi matawdu adum mamitta uduna leire hostel dusu mi khara hanakre mayumda mamanaba James su ngahan mayum sakhibdagi halaktri pau phongnabasu ngamde kaido khraba jatno khalli no mahokre no magidagi nini dagi humni numit khara hokre makhoida thokiba thodok adu tapna khara di kauthoknabagum karisu khansilakije exam kuidabna maram oiraga exam gi damak study da henna priority pikre leisnaga len ga su phone wari kaya sanadre sanasu mangai makhoi kanamata pawning thijna phaunadre thembungsu mayumda leiraga lairik phajana pakre asumna numit khara haukraba ayuk angan bani tolen onthokpani da kamaina putawri bano khangdene tolen wa ngangla duna thongal da ki changlai leimana kaidawre murum cholaga changi idubo laune he wa amatamge kari wano leisna su thoglei tolen yengu asom mamanglomgi matai manau macha ani leiba imungdu khangbra naurenggido khangine ikui dringai angang macha ama chen khibda ngai khibudu natro hoine adu kaidawre haibano oho adugi macha nupa pungkak chawba amasu leidana adudo makhoigi yum mathaktagi taraga sirena mayamna wa langna horine haima adudi kamaina tawri jano aduda sunate ise ibemhal dusu ngarang kaithel dagi halakpuda mayum yaudringaida lai ongnai haibro kaino matinga taraga lambida leiramena laikat nahorini as kaino hairisibo tolena makha tare khangde bawong amani tawribase leisna su mapana hairibudu taribani matangsida tahanjaribo wari asigi mapan suba saruk losinjare wari asi pathok sabo matamda wahi wata soikilan kiba yawro su tabiri khudimak nangak piu haijabo loinana Hemchandra Soibam na amuka na ikongno na khurumjare